Góðir áhorfendur, vegna niðurskurðar munum við aðeins flytja annað hvert orð í fréttum kvöldsins. Ekki Háskólabíó, borgarafundur, vel. Já, góða kvöldið, Hallgrímur heiti ég. Já, ert þú með spurningu handa ríkisstjórninni? Já, já, mér langaði að spyrja. Og þegar maður lítur á þessar tillögur sem að fyrir mig og eiga að koma heimilunum í landinu til góða, já, þá hefur maður ofta tilfinninguna að þið séu stóran hluta dagsins með hausinn upp í, já, hvernig að orða þetta með, já, með hausinn upp í endaþarminum á okkur, er þetta tilfellið? Svarið er já. Ég skil, þetta lítur að vera óþægilegt. Já. En mitt, en þurfum við þá ekki einhvern veginn að komast út aftur? Ég nenni ekki að vera að tala í kringum þetta, það bara er ekki hægt. Shit, maður! Já, gott kvöld, Guðbrandur heiti ég og ég er hérna með spurningu. Nú liggur það einhvern veginn á borðinu að ríkisstjórnin er búin að skýta upp á bak. En hérna, en getur verið að þið séu ekki alveg búin? Eru þið ennþá að því? Bara já eða nei? Já, við erum að því. Ingibjörg. Já, það er rétt að vona. Og Þorgerður? Já. Oddný? Já. Og þú verður? Vonandi. Auðvitað. Já, auðvitað. Að sjálfsögðum? Já, mér fannst þetta einhvern veginn. Já, mér langar að spyrja Geir, ef þú ertum alveg hreinskilinn, hvaða þrjú orð myndir þú nota yfir stefnu ríkisstjórnarinnar þessa myndir, bara þrjú orð? Fjarstæðu kennt. Rugl fyrirgefði. Já, það er eitthvað sem myndi aftur í hug. Komið í sæl. Það er tölverð hreyfing á vísitölum yfir landinu þessa dagana. Hrokavísitalan fór upp 50 stig fyrir part vikunar og var hæst í stjórnaráðinu. Nú, rostavísitalan er ennþá í hæstu hæðum í Seðlabankanum og engan líkur á að rostin lækki þar á næstunni. Ráðleysis vísitalan hreyfist ekki frekar en fyrir daginn og sleifarlags vísitalan er býsna há en stöðug hér í kringum Alþingishúsið hér. Þá er vanstrauss vísitalan á stöður uppleið land allt og hér sjáum við línurit yfir langlundar geðið í landinu en það er það bil þrotið. Takk fyrir.